c'est très difficile de, euh, aujourd'hui d'expliquer pour moi la, les résultats des de matchs aujourd'hui évidemment je, je suis très désolé, l'équipe est très désolée pour, euh, pour ce match que nous n'avons pas consegui la, la victoire et les trois points et je pense que et, euh, les premiers mi-temps euh, je pense que l'équipe no jugo contra un adversari tre fermé, bien, bien posicionat a la línia defensiva. No devem jugar amb plus paciència el ballon, obrir el terreny, jugar plus eh, precisió en el pas, eh, o sí, plus vitesse en el pas, plus, plus ràpid l'acció ofensiva. Mm. Jo penso que és possible qu y a une euh, que hi ha un expectativa de que el match és fàcil, que no podem guanyar tre fàcil, que que nous pouvons gagner la même chose si nous jouons bien ou nous jouons pas bien l'équipe adversaire euh, travaille plus travaille plus alors euh, je pense que le premier mi-temps nous savons pas faire un bon match mais le deuxième mi-temps je pense que nous savons euh, changer la, la situation de le match je pense que nous savons faire le plus difficile que c'est faire le, le, le premier but quand tu fais le premier but le premier but euh, contra un equipo adversario que se referme, entonces hay más espacio, hay más opción de jugar más de balón. La, la segunda mitad, Mitam, yo creo que se controla, que el equipo normalmente debe ganar el match. pero yo creo que en los últimos minutos, o los últimos 5 minutos, es posible que no haya concentración en, en comprar que un partido cuando sea en un resultado, como se corto, a 0. quan tu dues fer la concentració defensiva, tu dues fer la concentració defensiva. Jo penso que tu el pots que no sabem fer tenir match contra Fas Rabat, que no juguen en un match que no sabem que, que, que no de suant a la bona concentració, a la tensió defensiva, perquè el resultat de d'or de, de la Maison, amb un but ici, el 0-0, ser un match, un, un resultado importante. El equipo ha bien la, la parte defensiva, la concentración defensiva. Y hoy, en la parte final del de match yo pienso que nos hemos perdido muchas posiciones porque hay partidos en los match Yo creo que ha olvidado la parte defensiva, que pienso que en la última minuto cuando ganamos un match a 0 pienso que debe que jugar la misma cosa que si es 4-0. No es así. Yo pienso que hoy si es eh, un, un match que el equipo debe... Être la conclusión de que de que tu un match de futbol es difícil y que cuando las que tu gañe si tú joviano o tu a la concentració o no, sepa pas sea eh Yeso y De Sole por la por los soportes, parce que normalmos no son demandé por gañe ese match. Eh yo que les suportes hoyos duis són pas contents con el equipo y avec, avec person parce que toujours vaya se se el match o yo un jur que sé difícil d'expliquer el resultat de Non, l'équipe joue beaucoup de matchs, l'équipe, évidemment, il y a maintenant beaucoup de, de situations, maintenant il y a la situation de l'équipe nationale, c'est possible que la tête s'est un petit peu diffuminée parce qu'il y a beaucoup de situations, euh, je pense qu'aujourd'hui c'est évident qu'il que, qu n'y a pas le notre, le notre meilleur rendement et... Jepense aujourd'hui nous devons jouer avec plus de concentration, avec plus de humilité, avec plus de comprendre que le match est toujours difficile, quand l'entraîneur l'entraîneur Dua eh, insister que le match c'est pas facile, que Dua a souhaité et que l'équipe adverse connait que Dua fer tu tu pour pour gagner et pour se battre et pour et pour bien travailler. Alors eh, il y a un différence de il y a une différence de je ne sais pas si dire la la, la parole motivation, si la la diferencia de la concentración danle match el equipo adversario coné que hoy tuvo que venir aquí por trabajar la defensiva muy, muy, tres duro pas que la match nos hemos ganado de match al mismo equipo en el otro equipo yo pienso que pense que la que el match es fácil en la segunda mitad cuando el match sea yo pienso que bien vian que le de Jafidi es importante yo pienso que la dernière parte nos hemos perdido la concentración la concentración se ve que el equipo de le, de but de la de la preparació a manteno ha jugueu bocú de matj i li ha bocú de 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 matj se ve que l'equip si llegeu a fer una un de manteno i li ha ha jugueu bocú de bons matj, bocú de bons rendiments, me ho dijui, no devem fer l'anàlisi que no devem no quan quan no s'ha un matj, no devem saber que és difícil, eh et rester dans le, les dernières minutes avec toute la concentració. Ah, ja, c'est toujours comme ça, c'est toujours comme ça. Nous, nous sommes comme ça de beaucoup de semaines, de semaines arrière. Nous jouons beaucoup de matchs. Chaque trois jours, nous jouons match. J'ai déjà dit que le calendrier pour nous c'est très très dur. J'ai dit que il y a beaucoup de jours que, que j'ai dit que il travaille très bien. Il il fait beaucoup de, de, de bonnes choses, mais pas si aujourd'hui la la fatigue de la dernière match, je ne sais pas, je ne pas, je pas excuses, je pas à dire que... Parce que si, si nous avons joué aujourd'hui avec sept joueurs, c'est pas, pas parce que nous pensons que les joueurs sont bien pour jouer, mais quand tu perds le match à la dernière minute, quand tu gagnes le match 1-0, le football c'est comme ça, il y a des actions que c'est, je pas... Què explicacions GP va donar? Perquè GP va guardar la, la, la tula de sacció del debut, perquè manté no fer un anàlisi clar de, de per què no sabem fer set, le, cet, le debut de, en caixa. Però euh, el futbol, és veure que tu hi ha situacions que és molt, molt difícil d'explicar. Qui conèix el futbol conèix que és com ça, però jo dic per mi és difícil d'explicar per què és ça, mais... Qu que es que dir que que, une leçon, une leçon. Leçon que tu jurse un lesón, un lesón, la lesón de Judu que quan tu tú do ayue le macha avec la avec la, la intensité, la et avec la et avec la euh, mental, físic, tactic, tècnic eh eh alors tu peux faire le le le, le bon rendiment, mais aujourd'hui c'est pas le notre meilleur match. Je ne pense pas que ça ce c'est pas la la part plus important de de le match. Et, eh, de Jafidi, c'est un petit peu opportuniste de dir, dire, dire ça il, il, est d'or de le match minutes. Si en 3 minutes c'est clé pour, pour, pour faire al nostre notre, à notre but, c'est un petit opportuniste. Euh, le roi dit le problème de le match parce qu'il a joué cinq minutes. Je pense que ce n'est pas comme ça. Je pense que c'est très, très, très facile euh, cette analyse. Mais le football, il y a beaucoup de situations très, très, très estranye o bizarro o compliqué el análisis simple eh, gen ja en pal, el análisis simple pues que llegué con aquí le de situaciones tres difícil de, de expliqué yo tu una situación difícil de expliqué eh, sé un moves match sé un moves resulta sé un, uh, un lesón por, por tu equip que no debo se va a tres plus eh, eh, vale Uy, oui, el Esbira y el Eblesé, eh, jo penso que jo soy tres, tres, tres de soler haver accepte situació, perquè no de fer més atenció a això, per el treball medical, per la recuperació, per la vida personal de les jugadors, per treballar més, per estar disponible 100%. Quan un jugador tu jura en un petit problema, jo soy papa pa, content, jo soy tres, de soler, i tu no pots pas confiar en un jugador que et jura en un petit, petit problema. Jo he de fer tres, tres, exigent, exigent, perquè no és possible. La profesionalidad, el buen trabajo médico, el buen trabajo de dormir, de manger. Yo de dormir, de manger. ¿Tú sabes que yo cuando la cosa va bien, cuando es positiva? Antes de eso, yo dije lo posee. Nos debemos ser más profesionales.